Күнінен эфирге сонулары көрегіт студияға Татьяна Филиппова үлелебен маңнай сүрін частын сонулды. Бары күйхі оғысы бұтын юкка намылу хугар ұт испетсердерігер олықты оқтор көмеға келбеттер күргімінен рахаттыр үлеға тағыстылар. Татардыр национальный брахниктара сабан туй эхил сахасыргер болуға. Джекускайга Татарстан делегация тәкелен Илдар ханыкдары көрісті. Күйх сайын эргиен қахайыст балақ жон үйттерін тұттараллар. Чурапчы улуғын қахайық ұчастыгар үйді соғыт отқалылар. Қалан содулын туратыға қсаллақ бұғы майғы қамығетін мұнияғар ихтинер биттерінен бұлас органнара айылға еденігер түбеспіт ұлыстарға қорымнену ағар ұчоттур үлелері сағланна. Бұрабытылыстыба бірседетелін бастықы солбияачы Дмитрий Садовников ұлыс бағылықтарын өрібілі ақсыбаққа қығылғаны өміртерге бары күйі ұраларығар сұрдақтаты. Білген ұға барбытны әленелек бұндарға алжаныны кәхініне қартысқаға түйерен бәлетенен ақтаны докмону бәлемнелер. Аға бағылықпыта Сен Сергеевич мұнияқ үйпіда бұл бар күстәқтік болғымтаны ұрар бұтығар, онына үлелер бұтығар сұрдақ бербеді. Маны таңғаттан белдерін көрдік бігі республика территориядығар баға үмчығыс министері Кәлен Үлләбіта Көрінков Александр Вячеславович, онына меттан салаячылар кәпсепеттерін көрдік бұл құрымның барын бігі түйіні ағарбыттан бәйтен көғынан республиканы өйек болды. Онтон үліне бе мұхы әжіген кебәйі ұлыстарынан ұстар, алын кірбейте әжіген анныгар үрдігөтті санғарғы бәлетінер. Бүлі өріске көміл кебәйі сірінен барар, мұз алын тардығыта өрістердігер тейбет, үйәң өтті қатырқ қоматтан 5 километр сірге бар. Жаңы мұға үйәе жаңы онны ұсияны ұлыстарын сірінен ағар. Ұс нера онны қону иккерділарғар индігер өріс мұға қамсабыт, ұрбыламыт. Ұғы тағыма қыралан әбілдер. Ұс нера онны белайғара иккерділарғар өріс ұғымын сүрбе бәхіс күнігер дері әстен сөптен сылықтылар. Қалымы өріс орта қалыма онны аллара қалыма сірдерінен ұстар. Бұйыл қалан ұттыттан Өліғымен үрба нам ұлыстары әмсіғалі әтілер. Білінгі тұрғынан нам ұлығығар өсі да алтын әлек ұттан басқолыны әлек. Ұғы барыңға түбеспіт жон ақсаны. Өліғымаға 502, үрбаға үрбе 9, намға 2-тігінче 516. Экология министерсісті ғосыслуға порталығар жонтан кетбі заявленіні көрерін сағалаты. Ол құрдық білігін бір кемінің алтын мүлін қатшы көрілінне. Бары күйхі оғы субутын юкка, манныкын ғыры намылу хүгар тағыста. Сасқы қалантан ұлыс 16 әхелегін олығы ұғдылуйды. Уы түйен аны чөлігер түйерер үлі сағаланна. Джон олорор жиелерін тәне үгіз социальный биек ұға бұлжанна. Қорымны ұлақан болан әлбе құлі күйтер. Масабай субутын юкка нам терілтелері өпсастыбайнектар Манитенге ұлыған күз жокуыскай қораттан тиеға. Министер стивелер салайыларынан үләхеттер баран олықты оқторға күз көмә болалар. Намыңа бейхан ағыз культура үләхетін онна пенсионердерін жеті уата қахайыстыбаты ұға бұлжанна. Бүгінгі күнге республика кейнеттен культура тірілтелерін үләхеттері бір иделяқтырыгер көмәтірақ болалар. Беги Эльдар Хамит Асен Сергеевич, бу Сахар Республикан барабытылыстыватыгар, қаз бейдей барабытсы шеренігар, оны тәлеттелерге барабыргар, бұл анна ғолыны кетінген сұрдақ тұрорды, оны беги тұтатына бұл бүгін тақсан бұд үлебетін ағалаты бұд, культура салатыгар үлелі жоннор бұдығар, культура тәлеттелері республиканскай тәлеттелер театрында деген бары көмелерге бәрімдер. Икі түгінші сүрбе 5 сылға қаңала сұлуғығар татардыр национальный брахниктара сабан туй тәрелеға. Бұтулай Илдар ханыкытары Татарстан делегацияты көрсін кәпсетті. Санаттақа икі республике бірге үлелегеге түйір сібіт сөбіленген етінен сабан туй саға сірігер ұтылара бұланнамыта. Оны тәне Татарстан бігеге республике бітін кітары экономика, урбан, туризм сайдытығар сетеміне құлене бұландыр. Онтан әхіл ұғыққамайгынныр брахник арас омығы түме тардыға. Культурный он на спорт рехне далагнахтык терилия. Кин курат мастер бланын олоққа келдереллер. Джон олоғын тупсарар соруқтақ тірәхіне 2-30 сылға дере ұйтықтыра. Оннанан 400-400 миллиард сыл көбай үйп барыға.
күнбүгүнү тогуган эбиек тутуута бигергенен турар, ол хигер өлөнөр үхүтурур моста, Ленин болосата, университет кампуха, барагай кине павильона, гостиницалар, аэропорт саңа терминала, оскола, ухуян, балыга, спорт урагайдыра, уонна датын элбек эбиек тутуллан олорор условия тупсохтах. Бүгүнкү тургунан күрдөкүнө бейге, хүббетүү тылдагы үлөлөр бит барда булан бүгүтан баран хиллер, хүббетүү тылдагы үлөлөргө проектно-сметная документация или это галнан турар, бар турар, иннегнан там был билинги тургана кордохна биеги мастер-план мутер бар улени бартен хептахту улели жаут, он был улептин отан был гучу бари бирге терене мет кехарды терет сахпит. Салгы атын сонунарга киребит, горный улугар Людмила Лукина атынан эби юрахтэхин кине, огоны итерге сайыннарарга арас сонун кайысканы туханар. Итенне үтөөга сырдыкка сирдир терехине сыллата терьер. Бутухунан келер материалга көрөгүн. Бир онук проегинан, итиллячы Валериан Максимов. Он эби юрахтэхин, кинин педагогтара. Сайды суола проект чаптыкнан, асториялар ауйо, коммуниктарын тахарылара болла. Был проект подыгар манна бигеха улуспут бахалыгыттан сағалан, терилте халаячылара, терилте специалистеры бары кыттыныланнар бу манна QR-кодынан анығылы технологияны туханаммыт бу тахардыбыт. Проект бәлімнәхіне, бүйерек жылын басты күніктен сағаланмыта. Валериан Максимов комуруньюгун бәлімнәбіт материалларынан. Арас конференцияларға кыттан жетегиленмите. Мен Коракатия научно-практическая конференция кыттыбытым. Он Хантаванчийской, там, он Малининецкой округ Тартан Барда и Ким Хис Огагатывыта. Он мен проект Мухавиляю Тара, он на бастыгы степенях лауреат Боварга Хитиспитим. Букин Оголорго, Терпитергана, раз мастер-класс Тарыталандалар. И тилячилер Юрак Дилан Кемигер. Белемнебит проекторен, Юлелерин Быстапката, Эмия Турда. Мехима Дускамихута, Иван Слепцов, Горный. Сахасире ухукилин округар демографической уна джекерген белитикетигар бир бастыңынан аттанна. Бутухунан ухукилин округарын састабыгар кирер регионнар нехлинелерин ақсанын бахарар семинарга ихтиндердилер. Онна Саха Республикатин кытта Сахалин обалаха эмие үчүгей көрдірулеган эттилер. Бүгін осколаны бүтерәтшілер химияға, географияға, нуча литературатыгар келем экзамені тұттараллар. Бұ үз предиметі саға сірігер тұхынча 400-тен тақса оғаталан сұрудағы толырды. Ол егер Жокускайдағы национальный гимназияға 13 осколаттан 104 өрінәтші тиен үз аңар час ұстата химияны тұттарды. Эппеттәк тұрғытуыны сүрбә алта кехитерейді, кенелер экзамен барар сетті қылағын білімнәтілер. Үс арас бланкалар баллар, бланк регистрации, бланк ответов номер один, бланк ответов номер два. Он үс эбей хүрер боллақтырына дополнительный бланкалар ден баллар. Ол барыта инструкция бүгітмен берілдер. Оғылар қанына кейрелдері, тақсаллара, табарыта билетенен егер, қолы бұр туалекі тақсы құлақны қас мүнюте, қолы бұр тақсан баран кейлбеттерің барыта билетенер. Бұны оғылар уйхелдері көңілленер, метпуын үледер. Күк сайын әргейен қағайыстыбалақ жон үйттерін тұттараллар. Қолыбыр үчірапчы ұлуғын қақия құшастығар бағынай қағайыстыбалар үйті соғытып қалылар. Оның хасырдаттан үлі тегенер. Екатерина Мосова кепсер. Илинги салахтан күн сардағата күлімнәді дағыны хақияқ ұшастакка сылғы кистир, нивей маңырыр, ынағыр, аппаратыға күгінур. Торым остағы итер ұлтын бибдестіре Дишковскайдар. Сүрбалта сүйіне қары сірге үктенлер биттеріттен 11 ынақтара түрен аға барыларын әби атан баран бибде ұлылар. Бағылай мұрылы бөлігіттен түрікті қақияққа сүйірбетші сылағыта көхін келен же от тұттан бір бачы олырыр. Сарсырды 5 часқа құтынығыр тақсан ұрастыр сеппер, нерейдерін әмтірер үріңілгені сүйірдер. Әті білім бұл үттірі түйен алды, опы дүйме көтілі, мәтчерен оқ. Күнгі күннің әнтінер болырды, әнтінер күді болырды. Тоғыны көйбәт болды. Тоғыны көрдәмші болды, мәтерін тағыстан шы болды.
сып-сап сөйлерін көрі оқсат, ұмыт қойу үйді, жоғыз көлетінен күнайы сыққа таған татығыратыр. Хақияқ ұшастықы әлбек оту көбейен күрелен көбейеғі, құдуғалары дұлға сетенек от сабы үйіне дейір. Сыққа түрт бағаны қайыстыва күнге 2 сентнерден тақсы үйті ағылалар. Серке ғордығыны ғымығыр 5 сентнерге тердекбеттен сыққа кепсилер. Үна үйтін сыытын арытын берберкелен, қос сиделен баран сепаратерінен әрейтерелдір. Төйді сұйық жиеті сафхоз сағына тұтылын әргербетін иін, үләйттер сылақсын қыратық үрмейінілер, сұйыр сотыр болын ие ұрас сұрдық, арай маға чараған сүрін тұмны. Кварсовай радиатор ұлаттыр бұппыт, әхақастан мұна ұлаттыр бұппыт. Нәйлек жоно күрдіғін аттыған бұл тұттырды бұл, негінің бұл әрдеттен, апрес сағаттан. Қойу сөйгейі ебден сұйық өлейттірі ары таптайылар. Білігін күнге бір жағып болар. Үрін үлгені тұттарат, хақияқ жоны үлелергер ұстаналар. Бұғалай Дешковскай қошуолнай тарбақа баттыр үлейті. Улақан оқтыру чоғынан оттон терілтелері сылытар. Хақияқ ұшастаққа итіннік үлелен қамсан, ұнақтары ұғын күйақ сайын келлаға. Екатерина Мосова, Александр Слепцов, Чорапчы, Чекускай. Таатта ұлуғын жоқсоғын орто сколатын ихінен көңіл тұстуынан жарықтанын бағалақ оғылырғы анан 2 сыллағыта интернат ақылы бұда. Онны ұлус нәхелектеріттен сүймерденен келбет, онны үйәхә жаңыттан қырас ағыттан тұстар бағалақ он әдер спортсмен олырыр. Оғылыру тренердер Егор Малышев, Асан Попов жарықтылыр. Күнеті әрчілілер интернатқы үшігей көрюге істеге сыл жарытшат бәлер жоғын сетихілі ақ. Он полагал там тон, еще держит там доллар только Питер, улстага. Он мне тат би ики ланга пить, никита ему тата пить, кинем кинем будем бедем могут. Кумиром пока хох, но арда арда мем ходатый, более мета хотим блин калятый кукукур бипен. Он приемнары более бағай бәлер бұл бұтым. Он өтті. Манан санының темікті бүйт, кірсе қадері.